Hertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. 12 minutos pasado alas 12. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maray na ito mga tugang uyapuan mga barata ngunyan na Sabado. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, problema sa tubig, tatawaning solusyon ni Alkalde Rosal. Ako Bicol Representative Garbin may kamunduan sa PhilHealth. Serbisyong probinsyano nagpapadagos. Agi-agi kan Bulkan Mayon, ipapahiling sa exhibits. Sa lado national, validity kan 2020 budget papalawigon sagkod sa masunod na taon. Kaso ng COVID-19 sa nasyon, posibleng mas lalong madugangan pa. Ekonomiya kan nasyon, luway-luway ng nakakabangon. Salen kan mga opisyalis kan gobyerno dapat ilatag. Sa ibang nasyon, resulta kan eleksyon sa Amerika, dai pananggad na resolveran. Sa lado ng Karawat, Gilas Pilipinas, mantinido na sa ika-31 sa FIBA ranking. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Nescafe, kasangga ng bawat Pilipino. Dahil matunong sa Alkalde Noel Rosal kan Legazpi City sa Koda dai natatawan ng solusyon an haluyan ng reklamo asin problema kan mga konsumidores ng tubig sa Legazpi City Water District. Inan sayang tinawanin asigurasyon sa publiko matapos na dainanggad minapundo ang mga reklamo dalanta palpak ang serbisyo kan LCWD asin PhilHydro may kinaraman sa mating tubig na minabulos sa gripo. Inaapwere pa sa mga reklamo na pigsisingil na septage fee. Sinabi ni Rosal na panahon naman para maghanap ng ibang service provider tanganing madugangan ang mga kompanya na pwedeng makasupply ng malinig na tubig sa mga konsumidores. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Namumundo si Ako Bicol Party List Representative Pido Garbin Jr. Dalanta daiman dinangog ang siyang pangapodan sa PhilHealth may kinaraman sa pagpapalawig sa dialysis session sa kudgunya na katapusan ng taon. Siyang sinabi na ini sa rason na ang PhilHealth daiman lamang nagpaluwas ng circular pati naman implementing rules and regulations manunungod sa siring na bagay. Idinagdag pa man ni Garbin na ini ang rason kung nata ta gusto nindang palawigon ang bayanihan 2 tangani magamit ang fundos siringman matabangan ang mga pasyente na nagpapairarom sa dialysis. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Joy, iwas germs, iwas sakit. Paragos ng pagkatunin ayuda kanang probinsyano party list sa mga probinsyanong trabahantes na na-display sa tabang kan Department of Labor and Employment tulong pangkabuhayan o panghanap buhay para sa ating Disadvantaged at Displaced Workers Program o TUPAD. Sinabi ni ang probinsyano party list representative Alfred de los Santos na kasuudma ipinadagos ninda ang payout sa mga tupad beneficiary sa barangay Padang, Bigaa, Rawis, Tula-Tula, Sinpuro sa Legazpi City. Sinabi niyang dakulang tabing ini sa mga tiyos na probinsyano sa sendang pagbangon nindiit-diit matapos sa napaduon kan sunod-sunod na mga bagyo kan asin pandemyang COVID-19. Mantang padagos man ang sendang pagmaliugot na mapaangat ang buhay kan mga kapwa niya probinsyano sa paagi kan makatotohanan na paglatag din tunay na serbisyong probinsyano. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR.
Matapos maipag-uktabang ang mga preparasyon darakan COVID-19, ang National Museum of the Philippines Bicol nagkakaigwanan ni lakdang para sa curatorial service asin iba pang trabaho para sa geology exhibition kan magayon na bulkan mayon. Sinabi ni Jesehan Aycotcho, tagapagtaram kan MMP Bicol, na ang exhibition sa indang 664 metros kwadradong gallery, yuan matampok sa pagtuga kan bulkan mayon, klase nin pagtuga, alert level, kung paano nababantayan ang bulkan, topographic maps na mapahiling sa danger zone asin kadakol pang iba. Iyan ang primerong gabtang kan mga bareta. An iba pa pagkatapos kani. Sa mga taga-ginubatan, si Mayor Gemma Anonghoko maugmang nagpapaabot sa lambang saro nin maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Maski siring, dakulan mga inagihan na pagsubok asin mga kadipisilan, alagad por medyo sa pagtarabangan asin kooperasyon kan mga namamanwaan, luway-luway na susolusyonan ang mga problema. Si Mayor Gemma Anonghoko, positibo ang paglaom sa pagsabat kan kapaskuhan asin bagong taon. Basta urusad, may tiwala sa Diyos. Sigun sa iya, all things are possible. An alkalde kan ginubatan, padagos ang paginguwa na maibalik sa normal ang mga bagay-bagay na nabago por medyo kan pandemya asin epekto kan surunudan na bagyo. Gilayon, si Mayor Gemma Anonghoko mina-extindir nin Merry Christmas and a Happy New Year to all. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Si Vice Mayor Ted Resedilla, sangaran kan sa iyang pamilya, asin mga pag-iriba sa sangguniang panglungsod kan ligaw, maugmang minapaabot, nin maugmang Pasko, asin panunin paglaom na pagsabat niyato sa bagong taon. Sigun sa iya, give love on Christmas Day, kaya hagad niya namang ibabaw sa lambang saro ang pagkamuot, pagkasararo, asin pasasalamat sa mahal na Diyos. Sa tahaw, kanda ita pinaglalauman ng mga pangyayari sa maabot na taon. Maging positibo kita. Hale, ki Vice Mayor Ted Resedilla. Merry Christmas and a wonderful New Year. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Starting next week, Albay Power and Energy Corporation or APEC will launch Operation Baklas in the province of Albay. This program is aimed at correcting the rampant illegal use of theft of electricity. APEC's record shows that out of 202,796 consumers, 30,979 are illegal users of electricity. This is tantamount to 5.9 million kilowatt-hour loss or equivalent to 57,300,000 monthly, translated to a yearly loss of 687 million pesos or 4.1 billion pesos for the last 6 years. In this situation, no company can continue its operation. APEC is appealing to consumers to stop the use of illegal electricity soonest. This rampant theft of electricity affects the efficient service of APEC, which is unfair to consumers who promptly and religiously pay their usage. Act now or lose power service.
Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka K? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actimate Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimate Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimate Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Si Consial Benny Padua, asinan sa iyang pamilya. Siring kandati, maugmang nagpapaabot ni Merry Christmas and a Happy New Year sa Lambang Saro. Digdi sa ginubatan, humilding konsyal, padagos nakikisumaro. Anuman ang sitwasyon kan labang pamilyas, dahilan sa inagihan niyatong mga kadipisilan, epekto kan surunudan na bagyo asin pandemya. Alagad si Kagawad Benny Padua, dai nakakalingaw sa pagsabat kan Pasko asin bagong taon. Laom niya ang pag-abante kan Lambang Saro pasiring sa kauswagan, lalo na sa pag-abot kan taong 2021. Magpasalamat kita sa Diyos, maglaom kita sa mga kamurawayan na maabot. Gilayon, si Kagawad Benny Padua, nagpapaabot ng maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Numero sal tabi kang syudad kang Legazpi. Halos tabi sarong taon na nasa eraron kita kisarong kadipisilan, sarong pandemya na data unaon nasa sa parunta sa tuyang buhay niya. Alagad mga tugang, manarig lang kita sa mahal na Diyos. Siya man sana ang sa tuyang pag-asa. Kita man bilang mga tao niya, kay puwanta ang pagkasararo, kay puwanta ang pagtiwala sa Lambang Saro. And siyempre tabi, ang kooperasyon, tanganing manampasan tayo. Yan po ang dapat nangunyan na isipan. Ang Christmas is about love. Ang pagkaamuon sa tuyang mahal na Diyos. Sa paagi kang pagtamundag kang umboy na si Jesus. Ini po manifestasyon man isarong pamilya na nangakaburanyo. Ang mga aki, kitawan taki, kahalagaan. Ini ang tunay na ehemplo isarong Christmas. Kaya tabi, despite this pandemic, sana gabos kita mag-urugma. Mas lalo tang palagahan ang satuyang pamilya. Maybe sa ruining purpose na baka nanilingawan ta na ang pigkatarantang pagkamuot sa pamilya. Kaya po laom ko na kita gabos nakakasararo. Bilang sa indong alkalde, iasigurar ko man sa indo po na ipapadagos ta ang mga programa, mga proyekto na madara sa tuya sa mas dakula pang oportunidad para sa gabos. Lalo na makapagtrabaho, makapagnegosyo, asin makatao yung mga serbisyo sosyal. Again, mga tugang ko po, mga namumutang ko mga Legazpeños. Maubang Pasko, asin manigong bagong taon sa Ilocos. Let us always keep safe. Manalampasan pa tayo. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Sinabi kan Department of Health na magkakaigwan anom na cold storage facilities para sa mga bakuna sa COVID-19 sa Metro Manila asin tulupang ibang lugar sa internasyon. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na magkakaigwanin apat na cold storage room asin duwang walk-in freezer sa Metro Manila. Dahil tani ang central hub kan gabos na bakuna sa COVID-19 alagad magkakaigwaman in vaccine storage hub sa ibang parte ka nasyon. Idinugang pa ni Vergere na pig-adala ninda ang Kabikolan, Cebu, asin Zamboanga kung pwedeng bukasan o bugtakan nin COVID storage facility. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Multi-5.
Uminabot na sa 13,000 ang bilang kan healthcare workers sa bilog na nasyon at tinamaan kan COVID-19. Sa ipinaluwas na datos kan COVID-19 Philippine Situationer kan Department of Health, poon kan magsika ng pandemya, nasa 12,924 na ang mga healthcare workers na nagkaiguanin virus. Nagpakol naman sa 12,636 ang bilang kan mga health workers ang nakarecover sa COVID-19, mantang mantini duman sa 76 ang bilang kan mga nagadan. Sigun sa DOH, nagbaba sa 212 ang bilang kan mga aktibong kaso ng COVID-19, 113 digdi ang mild cases, 67 ang asymptomatic, 17 ang severe condition, 4 ang moderate, asin 11 ang critical. Napag-araman na sa kabilugan na bilang kan tinamaan kan COVID-19 sa lado kan mga healthcare workers, puro ini nurse. Iba pa ni Tales kang Bareta tanganing magamit din stock ang gobyerno ang 2020 budget sa sa 2021 ipinasar kan mga kongresista ang sa ikaduhang pagbasa ang propesong lakdang na magpapalawig sa validity kan nasabing fundo. Ini tanganing mas lalo pang mapakinabangan ang sa pagkortar asin paglakop sa COVID-19 pandemic. Sa Viva Voce voting, inaprobaran ng House Bill 6656 na may kamauotan. Napalawigong pa ang paggamit kan fundo sa lindong kan 2020 national budget sa December 31, 2021. Kamauotan kini na masuportahan ang economic stimulus effort sharing man ang infrastructure project kan gobyerno. Sa pagtatapos kan taon 2020, posibleng umabot sa 460,000 ang kaso kan COVID-19 sa nasyon. Base ini sa kalkulasyon kan Octa Research Group. Sigun kay Dr. Guido David, ibinaba ninda ang projection sa 460,000 gikan sa naidot na 500,000 dahil sa pagbaba ka na irehistrong daily cases kan COVID-19 sa nasyon. Sigun kay David na posibleng sa pagtapos kan taon, nasa 475,000 sa 460,000 ang total na numero kan kaso ng COVID-19 sa nasyon. Sigun pa kay David, nagbaba ang kaso kan COVID-19 sa nasyon dahil sa mga nakaaging aldaw nakapagrehistro ni naman sa baba sa 2,000 na bagong kaso. Sa Huwebes, Desyembre 10, ninhapon, uminabot na sa 445,540 ang kabilugan na kaso ng COVID-19 sa nasyon. Sinabi ka National Union of People's Lawyers na ang seri ng pag-arestar sa mga journalist asin community organizers may kamauotan na magpalakop nin takot. Sinabi ni Abogada Cristina Kunti na malinaw ang mensahe na magpalakop nin takot sa mga namamanuan asin basta sana magdakop nin ibang persona. Ini kasunod man kan pag-arestar kay Manila Today editor Lady Ann Salim asin trade union organizer Dennis Velasco bilang parte kan kampanya kan pulisya kontra sa mga loose firearms asin explosive pati na criminal gang. Sinabi niya na mailyas ang pulisya asin da isa inda nagtataonin anuman na bagay aperasyon sa mandamento de requisa kay Velasco. Sa giraray na pag-aadalan kay National Telecommunications Commission ang rikas kan internet sa Pilipinas sa katapusan ka presenteng bulan. Ini ang sinabi ni NTC Commissioner Edgar Cabarrios kasabay sa target na petsa kan mga providers para sa kompletong paggibo kan cell site sa nasyon. Sigun kay Cabarrios, nagkaigwa man in average speed sa internet na iyo ang indikasyon na nagkaigwa inin pagbabago. Sa lado man kan Malacanang, sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na sa giraray kakarampagon ni Presidente Rodrigo Duterte ang globe as in smart in kaso magpalyaran mga ini na maabot ang itinalaan na plaso. Bareta Halley sa ibang nasyon, uminabot na sa 17 katawo o ng mga estado nagpapailing kan sa indang suporta para sa demanda sa eleksyon kan Texas an Missouri asin 5 pang ibang estado iyo an nagpailing kan sa indang suporta na may kamauotan na mapugulan ang mga eleksyon
o elektor kan Georgia, Pennsylvania, Michigan as in Wisconsin na ipadaraan sindang electoral votes. Inaga ninda sa Korte Suprema na tugutan sindang magsabay sa legal action na pigigibo kan Texas. Pinanginutan kan Missouri sa paagi na Attorney General Eric Smith ang grupo kan 17 mga estado sa pagsangat ng legal action bilang suporta sa ginibo kan Texas kung saan nakisumaro o nakusaran ang apat na kay-swing state na nagbuto kay President-elect Joe Biden na binayular kay ni ang sindang konstitusyon. Barata sa lado nin Karawat, mantinidong nasa ika-31 ang Pilipinas sa pinakahuring edisyon kan FIBA World Rankings. Ang Gilas Pilipinas mantinidong na impierde sa FIBA Asian Cup Qualifiers o Asia Cup Qualifiers matapos manggana ni 2 beses kontra sa Thailand sa ginibong bubble sa Manama, Bahrain. Ang Pilipinas mantinido man na nasa ika-6 na pwesto sa Asia-Oceania region na pinapanginutan kan Australia, Iran, New Zealand, China as in South Korea. Ang Estados Unidos iuman giraray ang world's number 1, sunod ang Spain, Australia, Argentina as in Serbia. Breakthrough! Vortex na pod kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa bago nindang invention na mas makakapasiram sa pagmati mantang nag-video game. Ino pwedeng ikonektar sa computer sa paagi kan USB cable. May environmental effect ini arog kan huyop nin paros kalayo asin yelo na sa imong mamamatian mantang nagkakawat sa ampangkan computer. Perfect ang ikapayang ini sa mga VR game para sa mas enjoyable experience. Sigun sa mga eksperto, ang Vortex and future kan VR games. Istoryang naiiba! Sarong lalaki sa Zambia ang sinangatan ng kaso kan sayang nobya matapos kaining sayangonan sa oras dahil dahil siya pinakasalan apisar kan 8 taon nindang relasyon. Nagdesisyon ang 26 anyos na si Gertrude Ngoma na idemanda ang sayang 28 anyos na nobyong si Herbert Salaliki matapos niyang madiskubre na may ibang karelasyon ini. Maski day pa managibahan sa sarong bubong o atop ang mag-ilusyon, nagbayad na si Salaliki nin dowry sa pamilya ni Ngoma para mapatunayan ang intensyon niyang pakasalan ang babae. Alagad, apisar kay ni, day pa man nagtatangro nin kasal si Salaliki. Napiritan lugod si Ngoma na magsaangat din reklamo sa korte para malinawan siya sa direksyon kansay ng relasyon. Rason man ni Salaliki na wala pa siyang kakayahan na magbuhay nin sarong pamilya, kaya day pa siya nag-aagda ning kasal. Pinalmente nagdesisyon ng korte na wala ining magiginibo sa problema kanduwa, kaya inabisuhan na sa kaini ang mag-ilusyon na areglaron sa luwas kan korte ang issue o mag-out of court settlement na sana. Flashback! Sa indong nadangog at mga dalakulang bareta, ngunyan aldaw. Disyembre 12 kan 1888 pigpresentar kan komite kan 20 na mga oben nakababaian kan Malulos Bulacan kay Gobernador General Valeriano Weyler ang petition na magbukas ni night school sa residensya ni Rufina Reyes erarum kan pamamahala ni Senior Teodoro Sandico, professor kan Latin, asin karapat dapat na magturo sa inda nin beautiful Spanish language. Alagad sa katotohanan, pasekreto ng pigtuturoan ni Sandico nin Spanish language ang mga kababaihan. Yan po ang detalyes pasanakan mga barata ngunyan na pagkaudto. Sa pangaran ni Mardila sa Newsbase, Manito Tanya sa lado teknikal. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako si Chi Antivola. Ako ma po si Edwin Taral na nagsasabing mabalos kan sa indong pagantabay. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa.
aming nakapakudaragenyo nga nang kapaskuhan, dakilaan sa atin na pasalamat sa kaguranan, sa mga biyaya na sa inyang itinaw sa atin ang amin. Solamente ang sa atin na pigamaot sa lambang usad, amo ang magkayuning maray na salud sa nga amin tang mahal sa buhay. Sa aldaw ning kapaskuhan, wala sa isay kung di taya di na mamatayan sa sariritang pamilya. Patinaan sa atin nakikipagkapwa. Sa gilayon, sa ngaran sa lokal na gobyerno ng Idaraga, amoy adian sa indong Alkalde Victor Perete. Kay riba, sindabi si Alkalde Junji Hausian, dangan mga konsihal. Pinapaabot ng maugmang Pasko, dangan masalundayang bagong taon. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang Pasko, panahon ng pag-urugmahan asin pagpadaba sa lambang sarot. Panahon, bako para sa mga granding selebrasyon asin regalo kundi pagkaminrootan asin pagsabot sa kapwa. Lugod kitang mga kahovenesan digdi sa syudad ni Legazpi asin man sa probinsya nin Albay. Magkasararo, tanganin na mapagayon asin gibuhong maogma ang kapaskuhan asin pagsabat kan bagong taon. Hali sa sakong pamilya, akunyate, asin man sa federasyon ni Sangguniang Kabataan kan Legazpi, ako po si SK Federation President ex officio Councilor, mailing akunyate minapaabot sa indo nin maugmang kapaskuhan asin magayagayang bagong taon. Alam nyo ba na ang zeolite powder ay nakakatulong para maalis ang kuto o purgas ng inyong mga alagang hayop tulad ng aso at pusa? Mababawasan din ang kanilang amoy dahil may kakayahan ang zeolite powder na mag-absorb ng mga unpleasant odors. Ang zeolite ay isa ring sangkap sa feeds kaya safe ito. For more information about zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Babangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Babangon tayo, susulong tayo. Buhay natin ay di biro, ang pag-angat isa puso, dahil bawat bangon natin nasa satin din ito. Babangon tayo, susulong tayo. Ano mang pait ang dinaranas mo, may ngiting sasalubong sa iyo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo. Bawat araw, di ka lang gigising, babangon ka sa tulong ng Nescafe. Kasangga ng bawat Pilipino sa pagbangon at pagsulong. Babangon tayo, susulong tayo. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit.
Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Sa panahon na tiga-agihan taon ninhuli sa pandemya, dulot kan COVID-19, ini nakakaapektar bako lang sa satong pisikal na salud, kundi pati sa mental na aspeto. Uya na ang programa na mapakusog asin mapagaan kan sa tuyang pag-iisip sa araw kening sitwasyon. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Psychological First Aid. Mental Health Resiliency during COVID-19. Kairiba ang Department of Health, Center for Health Development o DOH, CHD Bicol. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Mag-iribahan asin mag-urulay lamang kita. Kada aldaw din Martes, alas 11 sagkod alas 12 nin ugto, digdi sa DCGB. Pinagsarong advokasya kan Department of Health asin DCGB para matabangan ang kada saro, malabanan ang stress asin iba pang health issues dulot ng COVID-19. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Psychological First Aid. Digdi sa DCGB. Pagdiwang ng Pasko, pinatapapan ng ilang bagyo, tuloy at Pasko. Maligayang Pasko, ang Probinsyano Party List. Ini po si Dr. Chris Gianan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Ngunya na panahon nin kapaskuhan, maot ko na magkaigwa ang lambang pamilya ning matuninong asin maugmang pagselebrar kan pagkamundag kan satong kagurangnan. Daiman lugod kita makalingaw na magpasalamat sa iya sa buhay asin sa gabos na biyaya na itinao sa to. Maski ngani nasa tahaw kita nin mga kadipisilan na sa tuyang pigaagihan. Sa liwat, ini po si Dr. Christopher Gianan, kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic, minapaabot sa Indo. Nin Merry Christmas and a Healthy New Year. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, uragon banat sa apat. Hali sa lokal na gobyerno kan Santo Domingo Albay, ipinapaabot ni Mayor June Aguas ang sarong maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Simpliyon lang po ang mensahe ko sa Indo. Magtao po inspirasyon, magtao po motivation, magtao po pag-asa. Pero po ang sulaminting ikaya ming itao sa Indo, iyo po ang pag-asa. Sa kadikluman kang kabustang inagihan, may maiiling kitang ilaw na kita po mabangon. Sa giraray na pinapaabot ni Mayor June Aguas, sangguniang bayan asin mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo, the home of Sarong Banggi, ang maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Ano man na pagsakit o mga hagyat sa buhay, pag kita nagkasararo, kaya taining lampasan. Aksyon agad, padagos ang paguswag. One Santo Domingo. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. 15 minutos bago mag-alauna. An oras hatod sa Indokang Joy! Iwas germs, iwas sakit. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. DSWD 5. DSWD 5. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Neurobion.
Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Mga tugang maray na hapon po sa kabos ng mga parantabay. Happy weekend tabi sa Endo kabos. Manapa sa Endo na naman. Once a week na sana. Twice a week pa lang. Ang iskaramusa. Lunes, Sabado. Gwapa man. Lunes, asin, Sabado. Sabado. Mga tig 10 minutos sana. Arali ipot sana pero Alipot manggiraray. alipot manggararay. Sa kapos pong mga parantabay, namimiss mi ka mo. Tuturo parang kita, duwang aldaw na sa nasa sarong simana. Pero beso na, sa 4 taon, bilog na naman na simana kita mag-iriba-iba. Kaya aprobitsyarante ini ang pagkakataon na ini na maguro na istorya lamang kita. Ay, happy birthday pala sa mga may birthday niyan. Ay, sa ko yung friend dyan sa... sa na ito nga. Sa Washington, si Jude, si Guads, Samson. Mhm. Happy birthday, friend. Happy birthday kay Doc Nasrimpilyo, kay Gio, Ezra, Peralta. Isa pa yung mga birthday ko niyan, kay Justin Grecia. Diyan sa Ibalong Village sa Taysan. And all the rest. May you have more birthdays to come. Ay, may pangapudan lang na forward si pwedeng Jomar Bien. Sabi digde, maray na alaw po. Pwede po ako makiapudan. Nawalat po kaya sa jeep, biyaheng Tabako, Legazpi, mga papeles kan sa kuyang tugang. Importante po ang laog ito. Nakalaag po ito sa folder. Pakiapodan na lang po ining number. Dito ta, 0912-474-8560. Salamat po. Deman pigtaram kung sisa yan nagpadara. Ray ini from Ray. Yeah. So may nakapurot dyan ha. Iuli tabi nindo. Iuli ta mga importanteng papeles. Daay ni tapos. O ni pa. O ni obituary ini. Pinapaisita through Jomar man girara ini. Pinapaisitabi sa mga parientes, amigas, amigos na si Wilma San Andres Bilon, binawian na nin buhay, an sayang bangkay, nakapatente sa indang residensya sa, Bordonada Street, Malilipot, Albay. Ang lubong, kung ngunyan pala, ngunyan na hapon, 2:00 po ni pagkahapon. Okay. Nagpapaisip po si Ma'am Felicitas San Andres Bilon. Tugang kaining gadan. Sige, so dara-diretso na pagkatakan sa tuyang mga pag-restorya. Perang aldaw na sana bago mag-Pasko. Bilang nga daw. 25 o 24, sabihin itong 24. 12. 12? Oo, kasi 12 mo yan. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 12. 25. Iyo. Ulo ka. So, Pirangal daw na sana bago ka mag-birthday. Ha? Pirangal daw. Ano pitsangon yan? 12. O, di apat. 13, 14, 15. Kinaagahan kan pang di apat. apat. 3 days more to go. Pang-apat, birthday Iyon mo. na. Ay, may panghanda ka na. Nanggana ka kasubanggi, ha? Ay, salamat Jongga pala, ka. Tabi. Tapos si Papa Mar, 5K. May 5,000 si Direk. Ano? Pang-party kan sa imong apo. Remitted na nga ni. Remitted Remitted na. Remitted na. Ano pa man.
Yan, first time ko tumanggana sa araw ka ng mga Iyo, raffle. ako baga nanggana, permi-permi sa Grabing KBP ka ito. pasalamat ko. Duman sa lamisa may, ako na sa nasuday na aapod. Yung makasupog, ano daw nga niya sa pero kuna kami de duman, anom kami, si Jam, si Ninyo, Tigsa 5,000 man, ano? si Are, man, iba-iba man ang premyo palan. si Jonathan, si Beto, masang, si Pierre, Ano, mga ginaranahan hindi raw na nila? ito ng garana, may 2,000, may 3,000. O di ka mo pala ng major prize ni Papa Mar, 5,000. Duman sa lamisang ito, may major prize duman, laptop. Okay. Duwang laptop, so so ipinanao pinanao pa. ni Kong. Manang gana, so maestro buda si Jess Magallanes. Kaya, sindaan mas maswerte. Ikaw mo, maswerte man. Maswerte Kasi man. Siyempre, gabos na ng gana maswerte kasi sa mo hahagilapon ng 5,000 sarong aldaw. Bako man gabos. Diba? Ay pinanao kaso hapon, kaso banggi, 10,2,000, 10,3,000, 10,5,000. Ayan. Surety yan gabos na ng talaga. gana, congratulations. Swerte nindo talaga. Na-surety yan man. The first time nga ni, na makareceive kan araw ka ito. Maski digdikan mga panahon, nagpaparapol kita digdi, dahil lamang ako nakakakuha. Iya, masih sa KBP. Masih sa Okay, KBP. tayo, pero Indang mo niya kung makamagana. sa KBP, igwa lamang. Father Pao? Telefon. Father Pao? Nirida ita. Ay, Father Pao. May COVID. Narin, Pai. Virtual da, sabi ni Pai. Sabi ni Ano? Father Pao, Hindi, virtual. makinotisya. Kami man sana. Di, kamusta Diba? na? Kaya ba mi kansaro si Father Pao? Okay. Anyway, so nauna biyanta an baranin an Pasko. Ta sabi nga ni Kayan, stay at home na sana. Iyo baga? An celebrate the Christmas with your family. O pag At home sana. Pag maparty da nga ni kamusta na. Oo. Kung bagaman mag-aratindir, igwaki mag-aratindir, virtual. An uroron. Pati ang pagkaon virtual. O paurungit-ungit ka mo, o bukarang yan gimot mo dyan. Kakaiba baga ba ko? Yung nga Yan. Pero, anbot sabiyon ta mga tugang, so patanid kan DOH, although seldom nangunyan, kitang bakal ki mga dati-dati baga, pag-araw kay niyo. Christmas rush. Yan. O bakal na ki mga ingrediente sa Bako mga siya na yan. ano. Uning mga turutot na ini. Iyo. Mga turutot na yan. Maski sisi nangimot an mina sup-sup ka yan. Dahil mo man maski pa nasa plastic. Tadi ba ka nasa plastic Yung baga? masusupsup po ng turutot, ay ibublow mo, blow, not sop-sop. Kaya i-blow mo. Dahil sisup-sup ko na ako nagtatanog. Bago mo Di, man. Ibublow mo talaga for you to know na nagtatanog siya. Ayan. Pero pag-uugo mo manggila yun. Ngunyan, ang sabi kan DOH, nung ka na kamo kayo magbarakal na mga turutot na yan. Yung sabi niya, patarang kubo na sana ngayon doon mga Gamito gate sa nanindo sa mga route nindong kaldero. Yan, sa mga takop. Lata. O ano pa man na alternative. Pwede mga busina baga direct sa motor or sa auto. Malamang na mabubuhay naman ngunyan sa mga kaitong panahon. Sa mga na kurukanyon made of bamboo. Pero dahil pagbalahan kilata. Ayan sana. Malanit iyan kung tamaan ka. Ang duduk-duk dyan kalburo. Kalburo. Dahil mo paggamit ng kikasulina, pos nga kang kakayan. Kalburo sana. Yan. Pwedeng mangyari naman ang ngunyan na mga panahon na ini. Pero ining sa mga plastic na mga turutot na minsan mga magayon ng pagka-design. Nung ka natabi ka mo kayan. No, primero, so Eco Waste Coalition may warning dyan. May mga chemical na pigagamit yan na pwede makaraot. Yan, sa mga aki. Ikadua, may COVID pa ngunyan. Yes. No? Na mas kasi siya kayan yan ang umugom kayan,
Tapos uugumon mo man. Kumusta ka na kan? Garo ka masana ka nakilis-tulis. Nakilis-tulis. Baka? Kaya, dahil natabi ka mo kan mag-gamit, baka sa mga akin nindo, maulakitan palagod kaya ng mga... Yung mga sabi nga, may projection na magabot niya sa 500,000. Iyo. Ang ngunya na pagtapos kan taon. Kaya, lugi na ngunyan sa mga paratinda ka ini, pati sa mga paputok. Yan. Nung ka nang una ka mo kaiyan, na pwede mong baga gibok ki alternative na something na... Ano man ang alternative na paputok? Kunya, ano ning plastic baga? Tapos, paputok sa plastic. Yan. Naputok man iyan. Yun na sana yan. Bawal tabi ang karaoke. Yan. Karo pa yan. Kuro karaoke ha, bawal tabi. Sa laogan arong nindo. Pwede, sa family sa na nga ni. Pero, see to it na unsound ka yan, kamusta na makadangog? Kamusta na kakadangog? Di dapat nag-earphones ka, boss. Pwede. Dai ka na pabutubot kan sound ka na makataraning mo dyan. Oy, sa mga mahilig dyan sa mga video 5 ha. Baka garapuong ka mo dyan, problema Posible. palugod. Ini po warning ta sa naman. Tsaka pag irumdumin ita, aloy na ba nga nagtaram na so IATF na araw ka ini. Limited ang mga araw ka yan. Ano man, dahil man kimawar na siya kuya kung alimbawa, dahil kita magamit kito rutot. Oo. Pero ining so mga sparklers na ini, Pwede mga pa din. ano pa ito? So, mga, dahil kaya ng mga Judas Belt na yan. Roman Empire ba yan? Waram? Nang ka nagbabakal? Luces. Si Sally Luces. Yan, si Ninyo. Si Ninyo. Pwede na. So, bigapod tang siri-siri. Siri-siri, Iyon na siya pwede na ito. yan. Minsan baga nga ni, mabatao na ang siri-siri. Ang Iyo. kaso niya, iba na. Tapi sana kaya no, pagpagkatapos kaya no, walat sa tinampo, siya marilimpya. Ano sana, so simple sa natabi. Ano ba nga na kayan, pagka alas 12, karaturugan na siya na. Ay, baga? Ano pa man, kinaagaan na, New Year na. New Year. Yeah. Sa 24, kung di ka mong Noche Buena, sarong turog mo siya na yan. Katurugin na siya na. Dahil na magpararanap kan mga kadaihon ta, difícil ang buhay mo niyan. Bagang, pigagihan tango niya na 2020. Ayan, siya na pigagihan. Mga dakolo, may bagyo, may COVID, dakolo yung ba mga iyan. ano. Kaya, tius-tiuson tango na tabi. Dahil So, magkimawar. ano importante gayod, yung ipapasalamat na sa gift of family that we have. Tapos, magsimba virtual. So, mga day pwede. Kung man sana pwede makaduman sa, kasi limited din ang ang kunyan dyan sa simbahan. Iyo, limited. Limited. Kaya nga, dinugangan subilang kan Sa mga misa. Sa mga misa. Ugon mo yan, misa, alas 4, Ay, ikaw nga ning 2:30. 2:30 maaga. Oo, ay 3:30 ba ya? 3:30 in the morning. Alas 4. No, igwang 3:30. Sagot na ng oras. Hanggang 4:30. Tapos sunod. Di 4:30 naman. Kaya naisip ko diyan, 4 to 5, then 5:30 naman. 5:30 to 6:30. No, igwang. Di ko sa Albayo, yan, nadangog ko. Sa katedral. Yan. Baka sa Manila, sabi mo. Dili sa St. Rafael. Anong oras? Actually, ma-cover nga ni ang DCGB. 3:30? 3:30 a.m. live over DCGB. 5 a.m. live over DCGB News Online. Pangyayari sa mga baka. Nada. Kaya nga para kasi dakulon man baga talaga nagmamaratang atab lalo na sa mga arog kayo mga edad mo. Paano si Payawil kayo ni alas 2 pa pala, mata na. Mata na, gurang na talaga pang mga gurang. Ika nagsabi. 3:30. Ano tabi Ayo. Di, sa Albay ako masimbata, 4 o'clock na misa. Bahala na yan. 4 to 5. Okay, para matabi kita. Salamat po. Ganun na pagkatabay. Happy weekend. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay.
Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Hindi ka ba nakakatulog ng maayos dahil sa insomnia mo? Huwag nang mangamba dahil andito na ang pinakabagong kapsula, Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule, the Doc F Sleep Aid Formula. Ang pampatulog mo! Ang pampatulog nating lahat. Ito ay magandang booster, detoxifier, at fat burner. Meron din itong beneficial microorganisms na maganda para sa katawan mo. Simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Mineral plus Spirulina Capsule, the Doc F Sleep Aid Formula. Pampatulog natin to. Pampatulog nating lahat. Available sa the BBC Card. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Also available Doc F Mixed Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. And Doc F Mixed Herbal Coffee para iwas constipation. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, the BBC Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Ang Pasko, sarong selebrasyon na nagsisimbolo nin pagkasararo asin pagkaminarootan kan lambang pamilya. Ang pagkamundag ni Jesucristo sa sabsaban nagpapaabot nin mensahe na kaypuhan maging simple sana ang selebrasyon asin ng importante sararo sarabay sa oras din kaugmahan asin katibaadan. Sa lugod magdanay sa lambang miyembros kan pamilya ang pagkamuot asin katuninongan. Ang mensahe hatod sa indo ni Vice Alcalde Junji Ausian kan Dargalbay kay riba ang bilog ng miyembros kan Sangguniang Bayan. Pinapaabot sa indo nin maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, Madi! Gusto mo na maaraman ang mga programa asin serbisyo kan DSWD? Iyo, Madi. Paano man palan? Maduman pa ako sa opisina ninda? Dahil nakaipuhan na magduman sa indang opisina. Magdangog ka na sana sa DZGB kada alas 10 nin aga sa programang DSWD 5. Kompleto sa impormasyon, mapadapit sa mga akomplishimento asin serbisyo na ipinag-opresir kan DSWD sa publiko. May tsansa ka pa na makapagpartisipar sa paagi ng paghapot sa mga bisita, asin pwedeng manggana ng premyo. Talaga, Madi? Abangan ko daw sa Martes, alas 10 ning aga sa DZGB, ang DSWD 5. DSWD 5 sa DZGB. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Maggie Magic Sarap, may new triple pack. Maggie Magic Sarap, may new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. May the Christmas season bring hope, love, and joy to each and everyone and make way for a fresh and brighter new year ahead. It is Christmas every time you let God love others through you. Lagi nating ipagdiwang ang Pasko na may dalang liwanag at pagmamahal sa kapwa. Sa sakuyang namumuta ng mga Legaspeños, ini po ang sa indong Vice Alcalde, Bobby Cristobal, kaiba ang sakuyang pamilya nagpapaabot nin sarong maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Nagtuloy pa rin ang Pasko.
Isa sa pinakamasayang pagdiriwang ang Pasko. Bukod sa mga pagkain at regalo, ito ang panahon kung saan ang kahit na anong sugat ay naghihilom. Ang mga pamilya ay muling nabubuo. Sana sa Kapaskuhang ito, maging liwanag tayo sa ating mga kapatid na sa panahong ito ay nakararanas ng kadiliman sa kanilang buhay. Naway isa puso at ibahagi natin ang tunay na diwa ng Kapaskuhan sa pamamagitan ng kapayapaan, pagmamahalan at pagbibigayan upang mapuno ng kaligayahan ang ating pagdiriwang. From the management and staff of Good Food Cement Corporation, Palanog, Kamalig, Alban, Merry Christmas and a Happy New Year. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang oras, 1:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Pian Italias ka nalaunang bareta. Ipapaapod asin tatawanin paliwanag ni Committee on Public Services Chairperson Senador Grace Poe, Transportation Secretary Arthur Tugade, manungod sa palpak na implementasyon kan cashless toll collection sa mga expressways. Hindi dahil nagkaproblema ang sistema kan Radio Frequency Identification o RFID na nagdadara nin gurubot na trapiko apwera sa laba paman giraray ang linya sa pagpapakabit kan RFID sticker. Nagsumite